Kardom don marli, pini nanglitum aphan abat nangpaklang ponji lake BJP gunda di atum. Hala keja atum si kehingno dak no mati di, lasi aphi kedun mate asomar kachekrong atum anta kehingno gunda. Amethang ok avi akorte ingjir, don arap, tebok terai, hember hemthak lasi chinine gyan kave di, chetheng chechoi si mon-e BJP atum. Lasi non lang-on hadak APHLC meeting along lapuson kepridunji aphansi kabor-i. Nanglitum theklong laso arjan. BJP keja atum chethan thek cheparere apotsi lason cheplang tap cheplang pru lo. Arat aso atum abangke di theng chechok methang yan bon cheparere. India ke democracy adet di, democracy adet. Mai meeting ke majok a-party non, madu asong non, organization non ta mai ke dolong, chethan chepare long. India along ke. Tangte latum kopi pulo la kekemat APHLC meeting non lason kecheplang ta ber ke di. Monit pute kematha matha chetne, itarlok arnam ipilo, iphu itarlok arnam nangpilo, ingthin, ining ingthin nangpilo matha chetne. Bang jontu atum ason hat dunpo chekoronpo. Bang meeting, amei meeting pupe ja pupe dampo dunpo chekoronpo. Lapuson ke itum ason ot bang cheplang to deni. Monit pulote di. Ili monit atum ke jontu pen cheprek chet. Lasi monit pu-iklo. Lasi monit a-ot chepindengdun thek nangji kadokave ta. Di bang jontu atum ason ke cheplangdunde nangji. Anchot lo. BJP go back! Go back! Go back! BJP